Demat, gouder probapterius suesus, setu ar statisticus suesus. Un digarez all da glask, pem troad d'ar maout. Isio e mamanvo da studial paradox Simpson. Avechou, en em gavom gant sifro dislavarius pariom statistico. Men e c'hellon ket proui un dra hag e kontrol. Penaos an em denna, neuze. Da genta, ur skouer a wenet gant ar c'hovid nantek. Met gant sifro faltazius evit ma vefe essor da gompren. E deskrivadenn ar video en eus lak el liammo en eus ouez unan war-zu ur pennad gant ar gwir zifro. Setu neuze ur virus a gara e reus er boblans. Ur virus ken spegus ma vo tapet an ol gantañ. Daou stum eus ar c'hleñvet zo. Ur stum grevus hag ur stum dizrop. Hag ar e yaouank a vez tapet ne beutoc'h gant ar stum grevus eget ar e goz. Kavet ez eus bet ur vaksin. Ne vir ket a vez an klan, met war a seblant ez eus ne beutoc'h a chañsou da dapout stum grevus ar c'hleñvet gantañ. Studiam ur strollat kandel. Ar e yaouank diouz un tu, ar e goz diouz an tual. Ar e yaouank n'en ket gwall an kenit. Un nebet an neoz e vaksinet ep ken. Et touez ar e goz e oa kontrol. An darn vrasañ an neoz e vaksinet. Deuet e ar virus. Un darn eus an dud zo bet tapet gant stum grevus ar c'hleñvet. Are ar oueziet gant ar c'hoazioù. Poen eo ober ur bilans bremañ evit gouzout hag e fedus eo bet ar vaksin. Sellon eus ar e yaouank. Jedon marfeur tu tapet gant stum grevus ar c'hleñvet evit ar e vaksinet hag evit ar e all. Marteze eo skleroc'h gant dregantadou. Un tamm mizelloc'h eo hini ar e vaksinet eget hini ar e an vaksinet. E fedus un tamm eo ar vaksin evit ar e yaouank. Sellon eus ar e goz hag reomp ar memez jedadennoù. E fedus eo ar vaksin evit ar e goz ivez. Gwelet on eus eo e fedus ar vaksin evit ar e yaouank hag evit ar e goz. Ne jom nemet ober ar bilans evit ar boblans a bez. Dispartiom an dud en an modal. Ar e vaksinet diouz en tu, ar e an vaksinet diouz an tual. Jedon marfeur tu tapet gant stum grevus ar c'hleñvet e touez ar e vaksinet. Hag e touez ar e an vaksinet. Kenveriom an eo, souezus eo an disorc'ho. Uelor eo ar feur evit ar e vaksinet eget evit ar e an vaksinet. Met penaos e c'hellfe ar vaksin bezañ e fedus evit ar e yaouank, e fedus evit ar e goz, met bezañ dangerus evit ar boblans a bez. Un dislavar zo war a seblant. Paradox Simpson eo. Simpson eo an ur matematikour, netra da welout gant an tresadennoù beo. Diouz an doare da ober strolladou, e c'hellom kaout disorc'ho hag a seblant bezot dislavarius. Distrom d'or skouer. Pa sellom eus ar e vaksinet e welom en tud koz da istol. Tapet muioc'h gant stum grevus ar c'hleñvet eget ar e yaouank. Hag ar kontrol eo er strolladal. Se zo koz eo uelor an dregant a tud tapet gant ar stum grevus e strollad ar e vaksinet. Daou faktor zo amañ. Ar vaksin hag an oad. Ret eo studial efed an daou kuit da gonklui revuan eo dangerus ar vaksin. Terzhouer all bremañ. Krogom gant ar butun. Gelout ar e an proui eo mat evit ar yec'hed. Nemet e vefe un dra all, ur faktor kuz hag a zisplekfe un disor dibouel. Ur studiadenn zo bet kaset en dro e brosoz e pa dugen vloaz. E fall a oa studial e fedou ar butun war yec'hed ar maouezet. A souezus eo un disor. Izelor eo feur mervel ar butun e rezet eget hini ar e all. Ha mat e vefe ar butun evit ar yec'hed? Iskis ur c'hoaz eo ar jeu pa sellom a dost ouz ar sifro. El pennet eo an traoù. E barz pep rumoad eo ar kontrol. Uelor eo feur mervel ar butun e rezet eget hini an divuten e rezet. Penaos displega an dislavarman a petra konklui. An displegadenn eo dasparz ar butun e rezet dre rumoad. Seul gossor evez ar maouezet, seul ne beutoc'h e vutunont. Met seul ue varvont chivas. Pas abalamour d'ar butun, met abalamour d'an oad. Se zo koz ez eus muioc'h a zivutun e rezet e touez ar e varo, ha da eul eo uelor o feur mervel.
Andregantadou a welom ne dalvezon ket eo mad ar butun evit ar yec'het. Ur skoueral, stadou unanet ar vechmañ. Etre ar bloavechou pevarugen hag ar bloavechou daouvil e oa bet studiet notennoù skolidi en un arnoù d'aniez. Stabil e oa an disorc'hou. Padal, pa seller ouz an disorc'hou a dostor e verzer a control. Stadou unanet evez graz statistikou etnek. Studiet e oa bet strollad ar ewen, strollad al latinoet, ini ar rezu ha me war-me. Hag e pep strollad eze an disorc'hou war wellaat. Penosta e c'helle ar geiden chom stabil. En em droad ur daspar etnek ar skolidi emañ an displegadenn. Dre vras evez tapet notennoù ueloc'h gant ar ewen eget gant ar real. Met tamm e oait ar c'henfeur skolidi wen war zigresk, hag ar c'henfeur skolidi all war gresk. Ha daoust ma zeo notennoù war uelaat e jomen izelloc'h eget re ar ewen. Kempouezet e oa an rokadennoù gant cheñchamant pouez ar strolladoù. Se zo koz e jome stabil ar geiden. Ur skouer diweza stadou unanet a dare. E min aoc'h an trizek a triugen e vo eta malet ur skolveur da drog ziforc'h ar merc'hed. E touez ar merc'hed o doa lakaet o anv evit mont ar skol, ne oa bet degemeret ne met pem a tregant dregan an eo. Met pevar a daougen dregan eus ar botred a oa bet degemeret. Pe a dra davon e fulor. Padal, pa oa bet dielfennet an dregantadou e pep bran eus ar skolveur, ne oa bet merzet drog zifor bet. Er kontrol zo ken. Feur degemer ar merc'hed a oa per memas a gini ar botred pe un tamm mueloc'h. Met ar merc'hed o doa lakaet o anv muioc'h eget ar botred evit mont ar rannoù diuzela. Da lavaoude, ar rannoù gant ar feur degemer izela. Se zo koz e oa bet o feur degemer rolleg izelloc'h eget hini ar botred. Ne oa bet drog zifor bet. Setu, ar paradox, ar pezh a seblant e bezañ un dislavar etre an disorc'hou strolladoù bihan hag ar boblans a bez on eus komprenet. E gwirionez ne c'hoarvez ket liez. Met diwalom memes tra a chomant war evez gant ar statistikou. Echu an abadenn, ken ur vechal en ur videoal, ken a vo.